Hai guys, selamat datang di channel YouTube aku. Masih edisi berpetualang di air terjun Tapeduri di Desa Priangan, Kabupaten Mamasa, Kecamatan Tabulahan. Jadi hari ini kami bakalan ada acara bakar-bakar ayam di sekitaran air terjun Tapeduri. Semoga video kali ini boleh terus menghibur teman-teman semuanya, dan aku cuman berharap teman-teman tetap sehat, teman-teman tetap dalam keadaan yang baik-baik saja.